Nos tabatin e reunion di tripartiet, kaminda ku en konhunto e tres islanan di e parti karibense di Reino a saka un resolushon kaminda nos ta duna un steun den e kaso aki na nos koleganan di Boneiru ku tabata na Aruba, Sint Maarten i Kòrsou, tresiendo nan preokupashon pa loke ta kambionan di leinan den nan struktura. I nos a informá nos koleganan di Hulanda tambe ku nos ta saka dicho laga nos bisa dokumento ku nos ta duna di nos parti e parti di e steun moral i al mismo tempu duna nos preokupashon pa loke ta e desaroyonan ei. Pa loke ta e tema, laga nos bisa nan, ku nos a atendé, entre otro nos a atendé e parti di nos studiantenan, e parti di e défisit ku tin den Reino, kaminda ku nos a instalá tambe un komishon kaminda kada pais a buta un eksperto i e eksperto aki, e kuater ekspertonan aki ta bai sinta huntu i trese un dokumento kaminda ku esei ta bira e dokumento base pa nos kuminsá atendé ku e diferente, laga nos bisa, diferensianan ku nos ta sinti ku tin den Reino. Banda di esaki nos mester bisa ku Parlamento di Aruba tabata e trekker pa loke ta e geschilregeling pa tur e otro tres parlamentonan di e islanan karibense i e geschilregeling aki a keda entregá na Tweede Kamer pa asina e por kuminsá su trayekto. Dus e tin ku bai haya su advies ku tur eseinan i pa na final di dia gobièrnu di Reino, kaminda ku nos tin representashon tambe pa medio di e gevolmachtigde ministernan, mester bai atendé ku e lei aki den su kontenido. Banda di esaki, nos tabatin diferente komishonnan kaminda ku nos a papia di e diferensianan ku nos tin, e formanan ku nos ta haya ku ta wòrdu tratá ku e diferente islanan. Si nos koe, pa mi duna bo un ehèmpel bibo, nos tin un gobièrnu di Reino i den e Reino ei tin kuater pais. Nos ta mira ku loke tabata COVID-lening pa pais Hulanda, gobièrnu di Reino a duna kwijtschelding pa loke nan a duna. Pa loke ta Sint Maarten, nan a bisa 0%, mirando ku Sint Maarten ta bezig struggle ainda ku e situashon di horkan ku a pasa últimamente. Pa Kòrsou 3.1, 3.2, sorry, i pa Aruba 6.9. Dus e diferensia ei ku tin di trato den Reino ta kosnan ku nos a diskutí riba nan.